10 шарахь. Нагахь ахь бусалба дин Ӏамадой? Нагахь хьуна тафсир дан хаьий Къуръан? А хьадис дагахь хаьий хьуна, хьайна догӀун бух болчу стага тӀаккха кехат долуш догӀун, хӀокху стага догӀун ижазат ю хьуна, Къуръан, хьадис шадерг дагахь хаьий хьуна аьлла. ТӀаккха хьехам бе. Хьан хьехам бан бакъо яц. Къуръан маьӀна хууш вац хьо догӀун. Хьайна луъу брошюрка еш хьо, цхьана дас хьоьга бакъо яц боху хьан. Хьо Ӏилма долуш хила веза. Масалан, Къуръан дуьйцуш валахь, хьадис дуьйцуш валахь. Хьадис Ӏилманехь сов ваьлла хила веза хьо, Къуръан догӀун тафсир дан хууш хила веза хьо. Хьайн дац. Хьайн ца хилча хьоьга хӀун боху? Раши пӀелг биллиг дӀа а тӀе, Ӏад а бо ладугӀуш догӀун. Хьехамаш ма бе. Хьехамаш ма бе. Ца хуучу наха хьехамаш бар бахьана галдаьлла ма ду шадерриге. Хьуна элементарно цхьана матта, цхьана доказать дан хууш ца хилча. Хьайн дин дезаш хьо валахь, хьайн дин пайда мел пачу доху? 50 шо ду. 10 шарахь дин Ӏамаде, кхузткъа шо кхаьчча гӀе меттахӀоттина догӀун, уже воккха стаг хуьлу. Уже кхидӀа хан хьан догӀун, кхидӀа йолу хан а воккха хилча вуьйцу хьо кхузткъа шо кхаьчча. Кхузткъа шо кхаьчча дин Ӏамаде хьайна. На байъа ца лаьа тхуна. Шайн Деле пайхамар ма дийхина. Шайн Деле пайхамар ду, шайн Деле веза. Пайхамар веза, шайн эвлаяаш беза, ма дийхина. Ас дукха нах дӀабоьхкина сайн улле, дӀабоьхка ца лаьа суна. Хеташ суна Сири йогӀу шо хила ца лаьа. И так вай декъа ду, вай хӀинца берш долуш ду вай. Вай вирдашкахь декъа яра, вай тайпанашкахь декъа яра, вай фамилияшкахь декъа яра вай дас. Суна ца лаьа шуьга догӀун, сектах валан догӀун. АгӀо, хьайн бусалба дин Ӏама а дай, шайн Къуръан шайн девзича, Къуръан тӀе могӀанаш шайн хиъча, аша галдар буьйсур дац. ХӀунда аьлча шуна муьлххачу эвлаяъ ву аьлла араваьллачо бохург шуна Къуръан чохь карор ду. Дара муха аьлла. Аша хьадисаш шуна девзича, шуна муьлххачу меттехь пайхамар деза хӀу аьлла шуна карор ду, тӀаккха шу Ӏовдал хир дац. Аша шайн хууш долу 10 дош аша догӀун, и 10 дош вовшах дечу аша нах хьийзор бу. И ма хьийзабай бац, аша хьийзабайтар бац шу бахьа. А передача оха ислами, религиш яц, уьш учениш ю. Ученый боху, религия лекхар ма ду, ученый боху, адамийн хьекъал нисдеш. Дац. Адам нисдеш. МаьӀна: «إن الدين عند الله الإسلام». Хьан боху? Ахь бохуш дерг хьан боху? Дин ислам боху, система жизни ма ю. Хьан боху иза? Иза ахь бохуш дерг хьан боху? ЦӀе яккха цунна. Ученый, ученый ю. А религи Делан дин ду. Всё. И Дала охьадоссийна ду. Жабраил малик йогӀу, пайхамар Делан салам-маршалла хуьлда кхидӀа. И дин ду. И вай дахар некъ бу. Хьо ицу тӀехь ца хилчи, хьо ялсамане гӀур воцуш. Оьрсийн маттахь аьлча, ислам ученица олу. Учение в исламе олу. Карамат ду, тӀаккха коьрта урс тоьхча, арш тоьхча дона, ца леш хилчи, значит, тхан шайх меттаро боху цара. И ала гӀерташ бу уьш. ТӀарикъат исторехь баккхийра эвлаяаш, дукха баккхийра Ӏилманах бу уьш, цара хӀун аьлла? ХӀара вай тӀарикъат Къуръанций, пайхамар суннатций доьзна ду шуна. Касназани муридаш бу бохуш, Асланбека а цара дина хилла долуш долу питана хӀун ду? Бакъ долуш долу тӀарикъат сийсаздеш, сурт хӀоттийна-кх цара нахана гергахь.